Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola PWD asai hem a-compound along PWD asaiphu lapen chokomar atum chelangsi thengpi aklimke asai kedeng. Kedamtang Jakhong po niphai 23 arni Chokihola PWD asaiphu lapen chokomar atum chelangsi thengpi aklimke asai kedengpon. Pirthe along thengpi thengphrang pavirvedet nangji pu akemang pen Chief Minister of Institutional Plantation ajaimek kedamtang Jakhong niphai 17 arni pen pangchengsi non kevangji Paipai achiklo niphai 15 arni an thengpi aklim kepa-epon-etji aphan Assam angkangpi along kepathikpontang ateng pen pachetongdunsi Executive Engineer PWD Road Chokihola asai hem a-compound along bangso ajaimek dengponlo. Bangso along Sugotha Chohai Executive Engineer Borpathar pen japonsi Pawan Timung Assistant Executive Engineer Chokihola Subdivision, Prabhat Kumar Bey Assistant Executive Engineer Sarihajan, Chandra Bey Chokihola Subdivision lapen chokomar atum do-an pen chingrumsi mesen pen jaimek pachunpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.